Armançıq dergisine evden çıqmayıp online şekilde yazılmaq mümkün. Armançıq ru saytına kirip, qaç aylıq abune olacağıñıznı saylañız. Şahsiy malümatlarnı, yani adıñız, soyadıñız, adres, indeks, telefon, kartañıznıñ nomerini toldurıñız. Yazğanıñıznı teşkerip, Abune olmaq dögmesine basıñız. Oldı! Online abune eñ çoq beş daqqañıznı alır, Armançıq ise sizni yıl devamında quvandırır. Nasıl lezzetli tava loqum! E, pek lezzetli! Er kün aşar edim. A-a, mına siz qaydasıñız! Zornen sizlerni taptım. Kene bizge aqıl ögretecesiñ! Aqıldan da bir kimse ölmedi. Lâkin zorluqtan çeşit şeyler ola bile. Bu sefer ise er şey başqaca olacaq. Men öyle bir kitap taptım, şiveler aqqında. Bir tilniñ ne qadar şivesi olsa, o qadar da zengin sayılır. Qırımtatar tiliniñ öz şive ve bir çoq lehçeleri bar. Tilimizde üç esas şive ayırıla, Yalıboyu, çöl ve Orta Yolaq şiveleri. Orta Yolaq şivesi edebiy tilimizniñ temelini teşkil ete. Er bir şive ise bir çoq lehçelerden ibaret. Aman-aman er bir qırımtatar köyünde, ayrıca da yalı boyları ve Orta Yolaq tarafında tek özlerine ait til hususiyetleri bar. Yani, sürgünlikten evel er bir köyniñ öz lehçesi olğan desek, yañılmamız. Meselâ, Sudaq rayonına on beş köy ait olsa, demek on beş lehçeni de qayd etmek mümkün. Bugünki seyaatımız Qırım dağları arasında saqlanğan acayip bir köşeçik, Üsküt köyünen bağlıdır. Dağnıñ töpesinden közlerini qamaştırğan bir manzara açıla. Sudaq civarında, dereler içerisinde yerleşken Üsküt, şimdi Privetnoye, asırlar devamında ket-kete büyüp, cenkten evel Qırımda eñ balaban köylerden biri sayıla edi. Yerli eali yer tarlığından öz evlerini üstme-üst yerleştirgen, birevniñ damı ekincisiniñ azbarı olğan maalelerge tar soqaqlardan qatnaşqanlar. Cenkten evel bu köyde on maale olğan, Hatalaq, Orta, Musalla, Yuqarı, Kukular, Ardına, Celali, Aşağı, Odabaşılar ve Yuqarı maalesi. Köyniñ merkezinde yerleşken Orta maalede Cuma Cami saqlanılğan, o, tap on yedinci asırda qurulğan edi, 1897 senesinden 1901 senesinece tamir etildi. Şimdi o, büyük, üçqatlı binadır. Üskütten deñizge aqqan özen köy adını taşıy. O, ileride Arpat özenine qoşulıp, Qara deñizge aqa. Köy aqsaqallarınıñ aytqanına köre, Üsküt adı üst, tepe, yuqarı, üstün turğan, küt, kütmek sözlerinden kelip çıqa. Üsküt köyüniñ tabiatı aqqında aytacaq olsaq, köy etrafında yükselgen dağlarnı añmasaq olmaz. Köy üstünde Qarabiy yayla yerleşe, mında ise bir göl bar, oña İciz Tıynaq deyler. Üskütlilerniñ tili pek farqlı ve bazı sözlerni tek mında eşitmek mümkün. Misal olaraq, biz pek yahşı, pek acayip desek, olar böyle aytalar, pek yahşı, pek ispa. Edebiy tilde baba tarafından qardaşlığını bildirgen ala, Emce, üsküt lehçesinde yoqtır. Olar içün abla, ağa sözleri qullanıla. Tize yerine imçek ana, imçik ana denile, aqayına ise em enişte, em imçik baba, imçek baba aytıla. Köy aqsaqalları yüreklerinde köynen bağlı hatırlarını bu künlerge qadar saqlaylar. Şu hatıralar em kederli, em quvançlı ola bilir, amma episini alâ daa Üsküt dep adlandırılğan tuvğan köyüne samimiy ve sadıq sevgi duyğusı birleştire. Ayağın sığdırdım da yaptım, vallahi. Balıqçıyım, balıqçıyım, Aqan suvlar mekânımdır. Belki bugün, belki yarın, Aq dağlar kefinimdir. Belki bugün, belki yarın, Aq dağlar kefinimdir. Qarbaba! Qarbaba! Selâm aleyküm, qarbaba. Aleyküm selâm, torunlarım. Biz pek suvsadıq. Sizden suv soramağa mülkünmi? Mülkün. Afetler olsun. İçiñiz. Qarbaba, ya siz uskutça laf etesizmi? Elbet, men laf eterim. Biz evde olduqta er zaman uskutça laf eterik. Biz bu köyniñ lehçesini pek ögrenmege isteymiz. Pek yahşı, pek yahşı. Men ögreterim nasıl laf etmeye. Kel. Yürüñiz. Ana, bizim camimiz tez quruldı. Başta bir, bir qat edi. Soñ yavaş, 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 yavaş ekinci qatı yaptılar, üçünci qatı yaptılar. Bu devam başladı etmeye 1901 senesinen, 1901. Bunda başqa minaret bar edi, minaret bar edi, onı Sovet ükümeti buzdurdı. Buzdurdı, soñ a bunda Rustem ağa diyen bir Ğafarov Rustem ağa Aluştalı buyunını aldı i restavratsiya yaptı. Restavratsiya nasıl edi, öyle de yaptı. A bunda bizim halq pek çoq edi. 6000 can edi, 6000. E, eñ, eñ çoq. Qırımnıñ içeri eñ büyük köy edi, eñ büyük köy. Eñ büyük cami gene Üskütte. Bir yerde yoq edi böyle cami. Namaz qıldıqta 2000 can sığardı. 2000. Onda mektep bar edi, bizim qartlar yaşadıqta. Olar episi evler edi, a olarnıñ bayırlarınıñ üstüne ev bar edi. Olar episi buzuldı. Minaret 23 metra yüksekliği. Ay, şimdi girerik içeri, içeri girerik, namaz qılarıq, siz da baqasız nasıl namaz qılınay. Birinci hata qartlar namaz qılar der, ekinci hata analar, bükanalar episi ekinci hata namaz qılar der. Üçünci etaja yaşlıq, yaşlar namaz qılar der. Olara yengil edi çıqmaya, onda namaz qılar der. Bu bizim camimiz Üskütte bir dene. Onıñ içün o ortaya duruy, ortaya duruy, episi bunda kelip namaz qılar der. Onıñ içün episi bunda. A başqa nelere, başqa köylere üç-dört cami bar edi, onda az-az halq bar edi. A şimdi bunda beş vaqıt namazını qılarıq. A bunda yazılar tap birincisi ondan başlay namaz duaları, namaz duaları episini yazay. Biz bu camiyi aldıqta, a bular bütün duvar edi. Tap tavanacek duvar edi. Able qalınlığı taştan duvar. Buları episimiz, yaşlı, qartlı, episini, episi kelip buzardıq. Bu tarafı da öyle edi. A içeri ne, bunda, bu klub edi sovet ükümetine. Sovet ükümetine bu klub edi. Bunda kontsert qoyarlar, a ondan Kino gösterir der, bu, a bu zal. Bu tap able giderdi tepeye. Var baqıñız, üçünci etaj, ne, qata çıqıñız, ekinci qata, men namaz qılacam. Varıñız. Sağ oluñız, qarbaba. Siz İkâyeñiz pek meraqlı olğan. Sağ oluñız, sağ oluñız. Üsküt pek balaban köy. Biz onı daa barıp baqayıq. Pek yahşı olur. Gene keliñiz. Aman, sizler ne yapasıñız şu? Böyle şaqa olurmı? Bu siziñ işiñiz degil, gitñiz bundan, yoqsa siz de şamar aşasız. Cemaat, boş yerde qavğa çıqartmañız. Bizlerge Üskütniñ dülberligini kösteriñiz. Balalar, keliñiz aşamaya! Ya siz ne bunda durasıñız? Yürüñiz biznen furnapta aşamağa. Ana, endi Üskütte de dostlarımız bar. Dostluq bağlarımız üzülmeyip devam etsin. Vatanımıznıñ er köşesinde dostlarımız olsa, ne yahşı olur edi!